Pinita nili nali to mafan puthot wareng warsai puthak si nawan pi glo lapen kopia wareng warsai ma lapen kon ana vacancies si doma lapen kon ana post si doma lapen kichengia det kumantuma lapen last date kumantuma ka apply labangso details labang kenali tom labangso video along si tek panlong ikpo tangti aprang si kardom kadukawe karbitich 2.0 youtube channel long kelang rat do ana fans tame lapen kadukawe fans tame tuning riglo nangli tum karbitich 2.0 WhatsApp group do hala bangso WhatsApp group along stami nang litum kaprek alam hodak tokte det lapen ason son ini lapu jajat a link share sedate ke messenger afansi nilihin penstami tuning ripon iglo tangte pini labangso awareng warsai aputhakle pathek pen chethan pononang lapen lang pononang Pollution Control Board Assam hin penstame dak advertisement alu paklang pon iklo nangli tumla screen along stame theklong ikpo nilinon nangli tumhan na paklang pon ikpo nangli tumla screen along thek pon long ikpo PCBA mate Pollution Control Board Assam hin pen da advertisement paklang pon do dak bamuni maidam Guwahati 21 lapen advertisement alu bang nangli tum matheng no sido iklo lapen pinang ana bang fu bang phi tame chini ik pota hai lo lapen thek pon long ik ta hai po lapen screen along ketok ko pipi ma labang solam lapen kon ana vacancies sidoma labang nili nang than po chini pon ikpo application are invited for eligible candidates for filling up the following posts in Pollution Control Board Assam. However, the number of vacancies may vary at the time of appointment. Applications shall be received only online through the board website www.pcbaassam.org. Labang so dim pensi nalitum apply dam ignang po online pensi. Lapen online ka apply ki cheng poni labang ke 1 April 2023 pen lapen ki jutsi dak 21 April 2023 ansi jut po lapen fee payment labang ke nalitum 23 April 2023 ansi dak last date an pipono lasin Ning Kehang abang pu abang pitum nalitum jogdon ikji pulote jogdon iktame lapen on puthot dak details lang pon lona daketok the post wise we can see with pay scale and grant pay as the admissible under rules of given below dak nalitum thek ponlong ikpo aprang si dak lang ponlo pulote name of post bangke dak assistance planning and research officer upon dak vacancy bangke ingsido lapen dak nalitum monthly kilong ponila bangke 30,000 pencheng log da 1 lakh 10,000 analitum long pon ikpo lapen number 2 along bangke assistance engineering along stame dak 11 ando vacancies bangke salary bangke dak ingsi vetlo lapen environmental scientists labang so pus tame dak 7 an people lo labang so dims tame grand pe mate permanent litum kilong ponik bangke ingsi vetlo lapen puthot lang ponthulo dak assistance program apan tame dak 22 ingsido post bangke lapen monthly nalitum 22,000 an long pon po lapen junior accountant tadak 5 ando post vacancies bangan dak tanalitum jogdon ikmail lapson thak si administrative assistance 2 labang sodim tadak 14 do lapen scientific assistance 3 along stame dak ingsia post do lapen kijut 3 kijut si abang ke labang ke grade 4 apus upon dak 19 an do pon lo lapen monthly salary nalitum 12,000 ben 30,000 an nalitum long pon ikpo lapen lason sak thak se dak nalitum screen along thek pon long po reservation of post under different category lo lapen reservation of the post under different category will be the parts of policy guidelines rules of the government of Assam lapen number 3 along ke tok pondo candidate need not to apply separately for multiply posts. Only one application will be accepted by each candidate against multiple posts, where they can provide their post preference. Lapen daglason lo candidate nalitum along tin apos long bang jogdun lap long le nalitum la ingsi apos long sinalitum kulobang so apos long sigi jogdun ima hala so apos long sinalitum jogdun long chodi kali pulte ladak
application bangai reject that po pusi dak tokpon lapen dak penang an ke tokpon do iglang stami nalitum labangso advertisement alu jang senaing pulte nilifan na humri go nalitum advertisement alu lang that pen nalitum jogdoni pulte jogdon iktame lapen labangso advertisement nili alu labangso whatsapp group along stami join send igdet po lapen pi igdet po lalo lapen ka apply ning bangke nalitum labangso website long dampen si apply ponang po lapen ka apply date bangke 1 April pen se cheng pon po lapen last date bangke 21 April 2023 ansi last date lo lapen nalitum ka apply ya pan pcbassam.org labangso website dong sinalitum humri pon humri dam iknang po lasi pini bani li labangso wareng war sai puthak nalitum pan pathek pen nang than pachini pon iglo lapen dak penaan ki tok dolang labang so advertisement alu page 2 ta dolang nili hala so page 2 ban nili non na peklang pon ik edat po stamina litum labang so video description along stami link long igi labang so page diak tha labang so advertisement ka download di apan stami nili hala labang so video description along stami nili link bange pi ik det po ngasi pinia video long bang nili la pathiak penali tum phan la short information no wan pi iglo la sinali tum video lang misen polate mission comment pi gon la pen la sonson abirta karjulong veria panale tum labang so YouTube channel bang subscribe ikon la pen video kan ma share un sharing o is west karbi ang long rat to ans tami palang ikna la pen birta pachini ikna tangte pinia video long bang la ansi kang ton jogjidat pola se nilihin pen domi thakmi ka du ka wis tami apan stami nilihin pen kardom